Yes, molweni namkelekile nonke kwezi Chisa Bay Entertainment. Yey umntu akalalanga zintuko zenu via Facebook ke sana, only because umntu uripote into ekwi page likaVuyokazi. One thing I've learned about ke amaVuyokazi amahle, they just only want us to only post the positives ngoVuyokazi. Although lento ke bendiyithetha ku Facebook yokukreshelwa website yakhe was taken from page yakhe. Guess what ke sana, andiyucwanga kanje kuthiwa ndi-jealous, ndibhitha, ndi-obsessed. Ayikho into abangandithukanga ngayo. Anyways ke guys, as we all know, uVuyokazi uye wathi launch ke iwebsite zakhe, sesabona nama price list from iCut pre-owned iPhones ke abantu bangena ngoninzi labo, and then uVuyokazi wafika ke ngoku. This is the post ke endiye ndayiposta, endiye ndayibona kuqala. uVuyokazi ke wafika wathi the at V Hair Vault website crashed, but don't worry, we are working on it, stay tuned. Waphinde ke waposta wathi, hey guys, we are getting it fixed, please stay tuned, I will announce again when it's back up. My apologies. Of which ke londo ibilandelwa a press statement released. We are currently experiencing a temporary website outage due to higher than expected traffic. Our technical team is working urgently to scale up capacity and restore service. We appreciate your patience and expect to be back online shortly. So ke as nani nisibonela uyatsho into about the reason as to why iye yakrasha ke iwebsite yakhe is because abantu ebebengena were close to 30,000 visitors ebebengena bethenga, abanye beke besenze ntoni beviewisha ke in i-product yakhe, okanye let me just say inwele zakhe. So ke yilonto ke endiyucelweyo phayana ke ku Facebook guys, into ba mna ndithathe into kuVuyokazi ndayoyiposta, and basically alerting i-followers zakhe into about what's going on with the website. But anyways ke, I've now gotten used to it, whether I can post ndithi wow akasemhle uVuyokazi, they will come and comment and say wena nje uVuyokazi awumthandi, awumfuni, why umposter. Then xa ndiposta into negative, it's going to be the same. So irrespective of whether I post good or bad, I'll still get the same outcome. So it's something that now I've gotten used to it as a blogger. I will not stop anytime soon ke guys ngokuposta ngoVuyokazi. Xa khona into etrendayo, I will post, and I'm very much expectant of ke ezi comments endizifumanayo, because they in most cases they are the same, you know, bitter, obsessed, don as if mna ndiposta umntu oyi-one. But anyways guys, your thoughts, maske engage, and I will see you guys on my next one. Bye.